Halo semuanya, balik lagi dengan gua Hai Motovlog. Meet again with me, Hai Motovlog. Bagaimana kabar kalian semua? Semoga baik-baik aja, semoga sehat selalu teman-teman. Jadi video kesempatan kali ini gue mau bahas mesin komponen yang cukup penting pada motor, yaitu mesin SOHC. Apa sih enaknya pakai mesin SOHC? Gue mau jelasin, oke? Siu. Bismillahirrahmanirrahim. Halo guys, oke, mau jelasin soal mesin SOHC teman-teman ya. Jadi seperti kalian tahu, mesin ini kan, aduh, anjir, kenapa ini? Oh iya, gue mau ke situ, anjir, lupa. Bentar. Oke, mau putar balik. Di mana? Gimana sih tuh orang, anjing? Sini nih. Sini. Nah. Bentar balik dulu. Ada. Oke. Seperti yang kalian tahu ya teman-teman ya, mesin itu kan ada dua jenis kan. Anjing, aduh, mending enak tuh, nggak enak pak, nggak apa, cuma berisik doang, anjing, apa faedahnya sih kambing. Oke, seperti yang kalian tahu, mesin itu kan ada dua jenis nih ya, SOHC dengan DOHC. Nah, yang mau gue bahas kali ini adalah SOHC teman-teman, karena kebanyakan motor di Indonesia itu masih memakai mesin SOHC ya. Nah, SOHC itu sebenarnya kependekan dari single overhead camshaft teman-teman. Nah, camshaft itu apa sih? Nah, camshaft itu batang silinder yang mengatur timing buka tutup katup bahan masuk bahan bakar dan katup keluar gas buang gitu. Aduh. Nah, seperti namanya, single overhead camshaft, mesin ini tuh hanya punya satu camshaft teman-teman, atau noken as. WR15 tuh yang baru, anjing, fuck, keren banget anjing. Ya Allah, gue pengen banget lagi kan, idaman banget sumpah R15 V3. Kapan juga bisa punya R15. Pengen banget gua sumpah. Yang baru itu yang V3. Mau geluk banget gitu kan. Kok jadi ngomongin R15, ini mau bahas mesin kok jadi ngomongin R15. Nah, karena seperti namanya single overhead camshaft, nah mesin itu hanya memiliki satu camshaft atau satu noken as. Jadi otomatis mesin itu hanya memiliki dua katup saja teman-teman, karena dia punya satu noken as. Nah, pengaturan buka tutup katup itu sendiri dilakukan oleh rocker arm. Nih tulisannya kayak gini nih rocker arm, susah amat anjir. Dilakukan oleh rocker arm yang terhubung langsung dengan noken as. Nah, tapi teman-teman, sekarang ini udah banyak mesin SOHC dengan 4 katup seperti R15, Vixen gitu.
Helmnya nggak dipakai, dasar. Helmnya nggak dipakai, helmnya nggak dipakai. Itu buat apa? Itu buat kepala, neng. Neng dipakai, neng, motornya masih baru nggak pakai helm, anjay. Kok jadi lihat-lihat itu ya? Kita lanjutin aja. Nah, caranya supaya mesin SOHC itu ini bisa memiliki 4 katup, caranya itu dengan memodifikasi rocker arm itu sendiri menjadi bercabang 2. Maksudnya bercabang gitu. Nah, sekarang gue udah lumayan menjelaskan kan para mesin SOHC itu sendiri, kinerjanya, bukan kinerja sih. Nah, sekarang itu kelebihan dan kekurangan si mesin SOHC ini. Nah, by the way teman-teman, video akhir-akhir ini tuh gue buatnya itu kelebihan dan kekurangan terus ya. Karena emang ya gimana lagi. Adanya itu kan. Nah, ini tuh video lanjutan dari video yang ini teman-teman. Jangan lupa nanti ditonton ya, kelebihan dan kekurangan ban tubeless. Nih gue tadi sana puter lagi kan. Oke, sekarang teman-teman langsung aja tanpa banyak bacot. Gue udah ngebacot banyak sih tadi. Kali ini tuh kelebihan dan kekurangan mesin SOHC itu sendiri ya teman-teman ya. Yang pertama, kelebihan dulu. Kelebihan yang pertama, mesinnya itu relatif lebih ringan teman-teman. Nih ringan nih. Nang. Ringan. Karena mungkin mesin ini cuma punya 1 noken as ya, atau kamsa. Mungkin, gue juga kurang tahu. Kayaknya sih emang begitu. Bisa koreksi di kolom komentar ya. Nah, terus kelebihan yang kedua, woi, bang, slow bang. Terus yang kedua itu, woi, itu kan udah dari kanan, maksa gitu. Terus yang kedua, relatif lebih irit. Waduh. Ini banyak kejadian unik nih anjir. Terus kelebihan yang kedua, relatif lebih irit dibanding DHC. Entah kenapa. Karena mungkin karena dia punya 1 noken as, jadi gak terlalu berat. Mungkin bisa koreksi di bawah. Nah, terus kelebihan yang ketiga, biaya produksi dan perawatannya itu lebih murah dibanding DOHC. Karena dia punya 1 noken as atau kamsaf, dan yang kalau yang lama itu hanya punya 2 katup ya teman-teman. Mungkin gara-gara itu sih. Mungkin bisa dikoreksi lagi di kolom komentar di bawah ya teman-teman ya. Nah, terus yang keempat ini yang gue demen sih. Yang gue demen, torsinya itu berisi di kecepatan bawah, di kecepatan rendah maksudnya, atau di RPM bawah, di kecepatan rendah atau di RPM bawah ya teman-teman ya. Karena karakternya itu cocok banget buat harian, terutama seperti di Vario ini. Dan itulah alasan kenapa gue pengen beli R15 teman-teman. Karena karakternya cocok buat harian, tapi atasnya nggak terlalu loyo karena ada VVA. Itu gila sih, karakternya cocok banget sama gua, karakter mesinnya gitu. Nah, itu kelebihannya. Sekarang kekurangannya teman-teman ya. Kekurangannya itu sedikit sebetulnya. Kekurangan yang pertama, seperti yang kalian tahu, mesin SOHC ini karakternya lebih berisik dibanding DOHC. Karena mungkin dia punya 1 noken as, jadi lebih berisik. Why? Kalian dengar ini. Woi,
Hehehehehehe. Nggak tahu kedengaran apa enggak. Mungkin yang kedengaran suara angin, jadi mesinnya itu agak lebih berisik, yang pasti lebih berisik. Nah terus aduh, kekurangan yang kedua, mesin SOHC ini top speednya rendah karena SOHC ini karakter mesinnya itu ngisi di putaran bawah teman-teman, di RPM bawah, jadi atasnya itu rada loyo. Tapi yang gue suka ini mesinnya Yamaha di R15 Fiction, Aerox, NMAX, karena dia ada VVA, variable valve actuation. Itu sih yang buat gue suka sama R15, itu karakter mesinnya. Sebetulnya enak buat harian kan. Kalau masalah pegel mah bodo amat, pegel mah udah resiko ya enggak. Gitu. Mungkin kalau di mobil, ini mobilnya Honda, itu ada teknologi namanya CVT. CVT tulisannya CVT. Oke, mungkin segini dulu teman-teman video kali ini. Jangan lupa di like di bawah, di subscribe, and di share, dan bisa komen di bawah, bisa kirim saran atau apa, bodo amat. Ini orang kocak paling depan tapi nggak mau maju duluan.